Текӏуэныгъэр дигухэм щоблэ. Къэрал лъэпкъ библиотекэм и деж щызэхэтащ Урысей Федерацэм и Лӏыхъужь Къардэн Уэхьид и фэеплъ пшыхь. Джэгурейхэмрэ гушыӏэрейхэмрэ зэрыхэгъэплъащ. Хьэбэз и деж щызэхэтащ Джэгурэшым и финал зэпеуэхэр. Хэт нэхъ лъэщ, хэт нэхъ ӏэрыхуэ? Хьэбэз къуажэм деж щекӏуэкӏащ ӏэпэтоп спорт джэгукӏэмкӏэ куейпсо зэпеуэныгъэхэр. Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нобэ къэралым мыхьэнэ хэха зрит махуэщ. Ар тхыдэм хэувэнущ щӏэм и щӏэдзапӏэу, фӏым и гугъапӏэу. Сыхьэтыр пщыкӏутӏым Кремлым и унэ уардэм щызэхэтынущ щӏэуэ хахыжа Урысейм и президент Путин Владимир къэрал лӏыщхьэ ӏэнатӏэм зэрыпэрыувэ инаугурацэ махуэщӏыр. Хабзэм къызэригъэуву ар йокӏуэкӏ хэхыныгъэм щытекӏуар наӏуэ зэрыхъурэ махуэ пщӏищ блэкӏа нэужь. Майм и бгъуу дызыхуэкӏуэ махуэшхуэм теухуа зэӏущӏэныгъэ, фэеплъ зэхыхьэхэр зэрыкъэралу куэду щокӏуэкӏ. Апхуэдэу тхьэмахуэ блэкӏам республикэм и къэрал лъэпкъ библиотекэм и деж Урысей Федерацэм и лӏыхъужь, и ныбжьыр илъэс тӏощӏ фӏэкӏа иримыкъуауэ Хэку зауэ иным хэкӏуэда, Псэукӏэ Дахэ щыщ топауэ гупым я командир Къардэн Уэхьид къызэралъхурэ илъэсищэ зэрырикъуам теухуа фэеплъ пшыхь зэӏущӏэ щекӏуэкӏащ. Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ тхакӏуэ Шорэ Ахьмэд и ӏэдакъэщӏэкӏ Псэукӏэ Дахэ щыщ лӏыхъужь жыхуиӏэ и тхылъым лъабжьэ хуэхъуар Къардэн Уэхьид и боевой гъуэгумрэ зэрихьа и лӏыхъужьыгъэмрэщ. Уэхьид и илъэсищэр пкъы зыхуэхъуа зэӏущӏэр къызэӏуихащ библиотекэм и тхьэмадэм и къуэдзэ Мамт Майе. Шорэ Ахьмэд хуэфащэщ псалъэ гуапэ куэд къыжаӏэ къэпсалъэхэм. Оборонэмкӏэ Урысей министерствэм Подольск и деж щиӏэ и центральнэ архивым хэлъ дэфтэрхэм 1392 илъэсым мазэкӏэ хэлэжьыхьри, ӏуэхугъуэшхуэ игъэзэкӏуэжауэ къекӏуэлӏэжат Ахьмэд. А зэманым республикэм и унафэщӏ Хъубий Владимири щӏэгъэкъуэнышхуэ хъуат. Совет Союзым и Лӏыхъужь цӏэр къыхуагъэфэщауэ зэрыт тхылъыр Ахьмэд къигъуэтыжар и лъабжьэу къэралым и унафэщӏхэм тхылъ хурагъэхьат цӏэр къэзылэжьа сэлэт хахуэм къратыжыну. Ар къыдаӏыгъри, Къардэн Уэхьид къыщыхъуа и къуажэм и деж зэхэтауэ щытат и Лӏыхъужь фӏэщыгъэцӏэр къратыжыным теухуа дауэдапщэ ин. А ӏуэхум и фӏыгъэ куэд зэрыхэлъым къыхэкӏыуи Шорэ Ахьмэд щӏыхь зиӏэ Псэукӏэ-Дахэдэс цӏэри къыхуагъэфэщат. Шорэ Ахьмэд мыр хуэфащэщ жаӏэу зигу къэкӏахэм фӏыщӏэ хузощӏ. Хуабжьу егупсысауэ, и пӏэм щегъэжьауэ и кӏэм нэгъунэ дахэ дыдэу ирагъэкӏуэкӏа. Сэ срогушхуэ апхуэдэу къысхуащӏа гулъытэм папщӏэ. Сэ жысӏэну сыхуейкъым Къардэн Уэхьид Урысей Федерацэм и лӏыхъужь зэрыхъуар сэ си закъуэу си фӏыщӏэу. Игъащӏэм жысӏакъым икӏи жысӏэкъым. Сэ абы жысӏэр сэ си ӏыхьэ зэрыхэслъхьара. А ӏыхьэ хэслъхьам пщӏэ къыхуащӏыжу, гулъытэ къыхуащӏыжу къызэрыспыкъуэкӏар си гуапэ мэхъу. Лӏыхъужь хъуам си гуащӏэ гуэр зэрыхэслъхьэфам абы срогушхуэ. И адэ и къуэ пэжщ, жэуэ зыхужаӏэ щӏалэщ. Хэку зауэ иным зи щхьэ хэзылъхьа сэлэт хахуэм и къуэ щыпкъэщ, къыхужаӏэ адэкӏэ Шорэ Ахьмэд. Куэдым ящыщ зы фӏэщыгъэцӏэр зрита тхылъ цӏыкӏури и адэ Шорэ Лутӏ теухуащ. Шорэ Лутӏ гъащӏэ гъэщӏэгъуэн къигъэщӏа, куэд къимыгъэщӏами, лъэужь дахэ къигъэна. И лэжьыгъэр еджэным, гъэсэныгъэм епхауэ къыщӏидзэри, и гъащӏэ гъуэгур къыщӏидзэри, адэкӏэ Хэку зауэшхуэм кӏуэри, Хэку зауэшхуэм лӏыгъэ иӏэу, и цӏэр ину жригъэӏэу, и щхьэр игъэтӏылъа. Унагъуэм къипха хабзэр, щапхъэ быным яхуохъу жыхуиӏэр аращи, и быныр Езым и насып къихьу, игъэсэну и насып къимыхьами, хуабжьу бын гъэщӏэгъуэн, бын еджа, цӏыхугъэр яхэлъу, шыӏэныгъэр яхэлъу, здыхыхьэм хэзагъэу быныфӏхэр ягъэса. Сыжурналистщ, ар ирикъунщ жоуэ имыгъэтӏылъу апхуэдэ лэжьыгъэшхуэ зэфӏиха. Ар къыщежьар жыжьэ дыдэ, мы иджыстукъым. Бгъущӏ гъэхэм псори зэхэзэрыхьауэ къехьэлӏэжын, ди лъэпкъ тхыдэ зэхуэхьэсыжын жыхуиӏэр жылэм щызэрагъэпэщыжу щыщыта лъэхъэнэм. Совет Союзым и Лӏыхъужь цӏэр къызыфӏаща щӏалэм и цӏэр дунейм къытенэным нэхъри нэхъ. зыхуэныкъуэ хуэгъэзэжыным ехьэлӏауэ лэжьыгъэшхуэ иригъэкӏуэкӏауэ щыта Ахьмэд а лъэхъэнэми, иджысту фӏыщӏэ зэрыхуащӏыр кърырагъэлъэгъуа библиотекэм и лэжьакӏуэхэми сыткӏи дахагъэ а ӏуэхугъуэм сэ сызэреплъыр. Тхакӏуэ, журналист лэжьыгъэм и гъусэу, усэ, рассказ тхынхэм илъэс бжыгъэкӏэ ехъулӏэныгъэ иӏэу Ахьмэд дихьащ Адыгэ сабий журналми тхылъ тедзапӏэм и адыгэ къудамэм я редакторынри. Шорэ Ахьмэд ноби и къару илъыгъуэу матхэ. Псэукӏэ дахэ щыщ лӏыхъужь жыхуиӏэ тхылъми ар зытеухуа лӏыхъужьми ирогушхуэ Псэукӏэ Дахэ дэсхэр. Щӏалэгъуалэр хэкупсэу гъэсэнырщ мы ӏуэхугъуэм и тегъэщӏапӏэ нэхъыщхьэр. Черкесск дэт колледжхэм ящыщ зым и еджакӏуэ ныбжьыщӏэу лъэпкъ зэхуэмыдэхэм къыхэкӏауэ мыбы щӏэсам тынш дыдэу зыхэщӏауэ жыпӏэ хъунущ. Усэхэм къеджащ, хэкупсэ уэрэд къыжиӏащ Думэныщ Лианэ. Зауэ илъэсхэм я уэрэд цӏэрыӏуэхэр къригъэкӏащ пшынауэ цӏэрыӏуэ Чырбыж Зулетэ. Псоми яцӏыху уэрэд Катюша, Матвей Блантэрэ Исаковского и псалъэхэр кӏэту. Ар зымыцӏыхур зырызыххэ, нэгъуэщӏ къэралхэми Катюша зэрыжыпӏэм хуэдэу, ар Советский Союзым ейуэ ара зэрабжыр. Иджы абы щхьэкӏэ Катюшэр псоми къыздыжаӏа си гуапэ. Майм и бгъум теухуа зэӏущӏэм нэхъыжьи нэхъыщӏи хуиунэтӏащ нобэрей политикэ гъащӏэм и цӏыху щыпкъэу щытыныр зэрыӏуэху пажэр дуней псом къыщекӏуэкӏхэм я деж мыхьэнэшхуэ зэрыщиӏэр. Гъатхэм и щӏэрэщӏэгъуэщи, цӏыхухэм еужьэрэкӏыу зэлъэщӏагъэхьэ хадэ ӏуэхухэр. Щӏыгум хуаӏэ лъагъуныгъэр ныбжьыщӏэхэм унагъуэхэм кърахри, сабий ӏыгъыпӏэхэм, еджапӏэхэм щыщӏагъэбыдыхьыж. Гуащӏэдэкӏым хуэзыгъасэ сыхьэтыпэ хэха щекӏуэкӏащ Нур сабий ӏыгъыпӏэм и дежи. Сабийхэр гуащӏэдэкӏкӏэ псыхьауэ къэгъэтэджыныр зы зэманкӏэ яӏэпыхуауэ щытами, иджы къагъэщӏэрэщӏэж ныбжьыщӏэхэм щӏэныгъэрэ гъэсэныгъэрэ здрагъэгъуэт къулыкъущӏапӏэ къэс. Щӏы-анэр фӏыуэ лъагъуным, абы къарит хъугъуэфӏыгъуэхэм пщӏэ хуэщӏыным зэман щхьэхуэ хухах Нур сабий ӏыгъыпӏэм и дежи. Гуп къэс я хьэсэхэр щхьэхуэ-щхьэхуэу зэпыхукӏащ. Махуэ хэха яӏэхэу, ӏэмэпсымэхэр зэӏэпахыу, гъэсакӏуэм и чэнджэщ щӏэдэӏухэурэ сабийхэр ахэм кӏэлъоплъ. Гъэм и зэманхэм теухуауэ бжьыхьэкӏэ къыдотӏыж, гъатхэкӏэ жылэ цӏыкӏухэр тыдосэ. Цӏыкӏухэм лэжьыгъэр хэпсэрэ гугъу удехьмэ, укӏэлъыплъмэ, гъавэр бэв зэрыхъунур, лэжьыгъэ къызэрыхэкӏынум худогъасэхэр зэрытхузэфӏэкӏкӏэ. Мы цӏыкӏухэм яхэтлъхьэну дыхуейщ ерыскъым пщӏэ хуащӏу, ерыскъыр зэрынэхъапэр. Мэкъумэшыщӏэм лэжьыгъэ хадэм кърахыр я пщӏэуэ зэрыщытыр, я я насыпыр, я гухэхъуэр абы зэрыхэлъыр. Цӏыкӏухэм жылэ цӏыкӏухэр ягъэтӏысмэ, псы щӏакӏэ, удзхэр къыхач, щӏыгур ягъэщабэ. Абы къэкӏыгъэ цӏыкӏухэр къыщыхэкӏкӏэ щогуфӏыкӏ, абыхэм гу лъатэ. Гъэм и зэманхэм тегъэпсыхьауэ зэрагъэлъыт къэкӏыгъэ къыщыкӏыр щыт щыгъуэ, лэжьыгъэ щыӏутхыжыр щыт щыгъуэ, абы къыхэкӏхэм шхыным зэрыхатлъхьэр гу лъыдогъатэ, шхын зэмылӏэужьыгъуэхэм мэ ӏэфӏ къызэрыхихыр, къэуат зэрыхилъхьэр, сэ сщӏэрэкӏэрэ апхуэдэу цӏыкӏухэм я гукъыдэжыр къэӏэтауэ лэжьыгъэм нэхъ зрату идогъасэхэ. Сабийхэм нобэ халъхьэр балыджэмрэ джэшымрэ, ахэр зэрыхасапхъэмрэ узэрыкӏэлъыплъын хуеймрэ гъэсакӏуэм къажриӏэурэ. Абы къыдэкӏуэу зэрагъащӏэр къэкӏыгъэхэм я цӏэхэр, я теплъэр, пщэфӏапӏэм и деж къызэрагъэсэбэпыр. Бжьыхьэм халъхьа шэгъэфӏэӏур удзыфабзэу къызэщӏэрыуащи, Тамия цӏыкӏу абы щогуфӏыкӏ. И тхьэмпэр папцӏэщ, шхынхэм халъхьэ. Мы хьэсэм къыщокӏ къуэнтхъурей. Дэ ар бжьыхьэм Жылэ цӏыкӏуу хэтсащ, къыщыкӏым псори дыгуфӏащ. Къуэнтхъурейр хуабжьу сэбэпщ. Сыт зыхэтлъхьэр ар, дауэ къэдгъэсэбэпрэ? Шхыным хэтлъхьэмэ мэ дахэ къыхех, ӏэфӏ мэхъу. Сыт хэфсэхэр тӏани фи дей, фи унэхэм? Пхъэм, жэгундэм. Уэ сыт нэхъыфӏу плъагъур ахэм щыщу, хадэм къыщыкӏхэм щыщу? Жэгундэ. Адэкӏэ сабийхэм къапэщытщ махуэ къэс щӏылъэм хагъэзэгъа къэкӏыгъэхэм кӏэлъыплъыну. А псом ныбжьыщӏэхэр хуегъасэр къабзагъэм, гуащӏэдэкӏым, уи къару зыхэплъхьэ псоми фӏыгъуэ къызэрыпыкӏым. Ешэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсым и Адыгэбзэ Хасэу Шэрджэс Расият унафэ зыхуищӏым иригъэкӏуэкӏ проект инхэм ящыщщ Джэгурэш зэпеуэр. Еджэгъуэ илъэсым и кӏыхьагъым Хьэбэз районым и еджапӏэхэм я гуп къыхэхахэм яӏащ бжьыпэ зэфӏэхьыгъуэ зэӏущӏэхэр. Къыхахмэ къыхахыурэ илъэсым и кӏэм финалым ирихьэлӏар Жьакуэмрэ Ботэщеймрэ я гупхэрат. Нэхъ лъэщыр здызэхагъэкӏа джэгугъуэм щыӏащ Къардэн Заремэ. Къуажитӏым я командэхэм яхуэфэщэн фӏэщыгъэцӏэхэри яӏэжщи, Жьакуэм Алъэсчырей вагъуэхэр, Ботэщейм Нэхущ вагъуэхэр жэуэ зытедза я щыгъынхэм къытолыдыкӏ. ӏэгуауэшхуэкӏэ утыкум кърашэ, пшыхьыр езыгъэкӏуэкӏ щэнхабзэ лэжьакӏуэ цӏэрыӏуэ Мамхэгъ Зуридэ пхъэидзэ ярегъэщӏ, нэхъапэу зыкъэгъэлъэгъуэныгъэр Жьакуэ къуажэм и гуп пашэ Мамхэгъ Ашэмэз къыхех, Ауэ ӏуэхугъуэр щӏидзэн ипэ къихуэу, Хьэбэз курыт еджапӏэм и еджакӏуэ Сонэ Самирэ къоджэ Афӏэунэ Лиуан и усэ гъуэзэджэм. Уи адэжьхэм я бзэм урипсалъэу, я хъыбарыжь ӏущхэр уи пшыналъэу, хъуэхъум я нэхъыфӏыр зэхыуагъэхуу, ху махъсымэ фалъэр зэӏэпыпхыу, зэ уадыгэну сыт и уасэ? Уи къурш лъапэ, Псынэпс къыщыкъуалъэр, уи бын и быныж къыщӏагъалъэу, уи ӏэщ хъушэм хъупӏэхэр яуфэбгъуу, мо ӏуащхьэмахуэшхуи къыбдалъагъуу, зэ уадыгэну сыт и уасэ? Уи нэмыс, уи фащэ, уи джэгукӏэ, уи щӏэблэщӏэ уардэр щыгуфӏыкӏыу, узэпсалъэ, Ущӏэпсалъэр пщӏэжу, уи лъэпкъ напэр лӏыгъэкӏэ бгъэпэжу, зэ уадыгэну сыт и уасэ? Атӏэ, Алъэсчырей вагъуэхэм я япэрей пщэрылъым иужь йохьэ, гушыӏэ теплъэ иӏэ щхьэкӏэ къагъэлъагъуэм куэду хэтщ къуажэм къызэреджэр, абы и щӏыпӏэ зэхуэмыдэхэм я фӏэщыгъэцӏэхэр, я къэкӏуэнур я нэгу къызэрыщӏагъэхьэр, нэгъуэщӏ къинэмыщӏхэр. Жьакуэ къикӏыу фэрыщӏыншэу Сэлам гуапэ къыфхуэтхьащ. Джэгурэшым хъуэхъукӏэ, хъеркӏэ, иджыри зэ. Дыкъеблэгъащ! Адэ жыжьэу джабэ нэкӏум Жьакуэ закъуэр къэтӏысащ, псым адрыщӏкӏэ икӏри псэупӏэ къыхихащ. Ди адэжьхэр ӏущу абы егупсысат, ӏэ сэмэгукӏэ псыр къидгъахъуэу дыпсэуну хуэмеят. Нэхъыжьыфӏхэм псори едэӏуащ. Къуакӏэбгыкӏэр ди псэупӏэу къыхахащ. Ар жари я къуажэр здэщыс щӏыпӏэм и теплъэгъуэ дахэхэр зэрыт фильмым и деж къуажэм къыдекӏуэкӏ гушыӏэхэмкӏэ гъэнщӏа псалъэ кӏэщӏэту япэрей ягъэзэщӏэн хуей я пщэрылъыр ягъэлъагъуэ, Жьакуэ удкӏэ къыдоджэ жыхуиӏэри щӏыгъужу. Удыр жэщ псокӏэ мыжея, хъуагъэ-щӏагъэ зэрихьащ, нэхъ гуащӏэжу дыуэ тепщауэ къыдитащ. Дыуэ закъуэ нэхъ ткъуэмылъу дыкъежьакъым, ди щӏэныгъэм, ди зэчийм, ди къарум дыкъегъэгугъэ. Ботэщейм къыпэщӏэт Жьакуэ командэм теухуа гушыӏэмкӏэ пащащ я япэрей зыкъэгъэлъэгъуэныгъэр Нэхущ вагъуэхэми. Сэ псалъэжь зэхэсхащ жьакуэхэм ятеухуауэ, удыр и щхъухьым ехьыж. Мыдэ ей, Жьакуэ псори къэсагъэхэщ итӏанэ. Мо нетӏэрейр къакӏэрыхуа гуэру къыщӏэкӏынущ. Хъунщ, хъунщ жыфӏар, фынытехьэхэ. Зэпеуэныгъэм хыхьэт ӏыхьищи, щыми я теплъэкӏи халъхьа купщӏэмкӏи я нэхъ балигъым къалъыкъуэмыкӏын жуигъэӏэу гупсысэ лъэщхэр, псалъэжь ӏущхэмкӏэ гъэнщӏауэ щытащ зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэр. ӏыхьэ къэс и кӏэм нэсыху жюрим игъэувыжт хуагъэфэща балл бжыгъэхэр. А ӏуэхугъуэм хуабжьу игъэпӏейтейт зэхуэсыпӏэ пэшышхуэм щӏэс дэтхэнэри. Зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэр и кӏэм щынэсым хьэкумыр зыщӏэхэр щӏокӏ, баллхэр къабжыжыну. Ахэр къэтыху Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ лэжьакӏуэ Мамхэгъ Зуридэ къыхилъхьат псалъэмакъ гъэщӏэгъуэн, Адыгэ тхакӏуэу, еджагъэшхуэу я къуажэхэм къыдэкӏахэм я цӏэхэр къраӏуэнуи, абы къинэмыщӏауэ псынщӏэрыпсалъэ жыӏэнкӏэ я тӏысыпӏэхэм я деж къэтэджурэ зэпеуащ. Итӏанэ Жьакуэ курыт еджапӏэм и адыгэбзэ егъэджакӏуэ Сонэ Риммэ къызэджа усэ цӏэрыӏуэм псори пӏейтейуэ едэӏуащ. Увыпӏэхэр зэхагъэкӏыху нэхъыжьхэри къулыкъущӏэхэри къэпсэлъащ. Мы проектыр зи нэӏэм щӏэту лажьэ Адыгэбзэ Хасэм и унафэщӏ Шэрджэс Расьят хуагъэфэщащ Цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ республикэ министерствэм и щӏыхь бгъэхэӏури. Зэхуэсыпӏэм жюрим хэтхэр къыщыщӏыхьэжым лъагапӏэм драшеящ командитӏым я егъэджакӏуэ Мамхэгъ Залинэрэ Абидокъуэ Таужанрэ я пашэу. Жюрим и унафэщӏ Сидакъ Жаннэ къызэджа унафэм псори щыгуфӏыкӏащ, мыр япэщ, мыр абы къыкӏэрыхуащ жэуэ щымыту, Командитӏри зэрызэтемыгъэкӏуам теухуа тхылъым къеджащ, тӏуми япэ увыпӏэр хуагъэфэщати. ӏэгуауэшхуэкӏэ Адыгэбзэ Хасэм хэтхэми хьэщӏэхэми саугъэтхэмрэ щӏыхь тхылъхэмрэ иратыжащ адыгэбзэр гъащӏэм кууэ хэшэжыным теухуа Джэгурэш бжьыпэ зэфӏэхьыгъуэ зэпеуэр и кӏэм зэрынэсар къыжаӏащ. Етӏанэгъэ пӏалъи гуфӏэгъуэкӏэ зэӏущӏэну зэрыжаӏэри зэбгрыкӏыжащ. Къардэн Заремэ, Мыкуэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мафӏащхьэ цӏууэ минхэр зыдэс къалэ фӏэщыгъэцӏэр зиӏа къэралыбэ фестиваль зэпеуэшхуэ иджыблагъэ щекӏуэкӏащ Тэн ӏуфэ ӏут Ростов и деж. Адыгэ къафэ гъуазджэр утыкушхуэм къыщагъэлъэгъуэнымкӏэ зэпеуэм хэтыну кӏуат Хьэбэз районым икӏауэ артист ныбжьыщӏэу плӏыщӏрэ блырэ. Зэхьэзэхуэм и гран-прири япэ нагъыщэ зиӏэ дипломхэри къахьащ Дэбагъуэ Иринэ игъасэ Чинар ансамблым хэтхэм. Жьакуэ узэрыдэлъадэу япэу узыхуэзэ къуажэ тучанышхуэу щыта унэм и зы плӏанэпэ хухэхауэ артист ныбжьыщӏэхэм къафэм и щэхухэм зыщыхурагъасэ. Чинар ансамблым и хэщӏапӏэ жэуэ здытедзам и къэфакӏуэ ипхъу цӏыкӏур къишауэ дыхуэзат Къуэхъу Лили, бэджэнду ансамблым унэр къезытым нэхъыбэу тегъэщӏауэ щытащ къыджиӏа псалъэр. Залыр хуабжьу зэвщ. Сабий къэкӏуэну хуейхэр куэдщ, къакӏуэхэри куэдщ. Группэкӏэрэ нэхъыжьхэр япэ иригъэщу, итӏанэ нэхъыщӏэхэмкӏэ я гъусэу занимацэ ищӏу, ахуэдэ занимацэ зэрищӏыр. Арендодателым адыгагъэкӏэ кърет, соми къыӏрихкъым, свет уасэ, газ уасэ сытхэр ятмэ аращ. Отдельнэ помещение нэхъ ину, псори щӏэхуэну, хуиту, Иринэ зыщыгугъхэр ищӏыфын жэуэ Догугъэ, потому что станокхэр щӏигъэувэну хуей, балетнэ станок, классическэу занимацэ ядищӏыну хуей, гъунджэхэр фӏилъхьэну хуей. Си анэ шыпхъум зэрыцӏыкӏу лъандэрэ сыкъафэу сригъэса. Къафэм и образыр сыт и лъэныкъуэкӏи бгъэлъэгъуэн хуей, ӏэпкълъэпкъкӏи, плъэкӏэкӏи, гуфӏэкӏэкӏи, зекӏуэкӏэкӏи. Адыгэ къафэм сыт хэплъагъуэрэ, щӏалэ? Адыгэ къафэм хэслъагъуэр Ди адыгэ лъэпкъ, ди адыгэ хабзэр адыгэ къафэм утоплъэ. Ди пщыхэр, ди нартхэр, ди уэркъхэр зыкъызэрагъэлъагъуэу щытар ди адыгэ къафэм тыболъагъу псори. Дэбагъуэ Иринэ унафэ зыхуищӏ гупым я зыгъэсэгъуэ зэманщи, нэхъапэ нэхъыщӏэ цӏыкӏухэм я зэфӏэкӏыр нэхъри хэгъэхъуэныр мыбдежхэращ атӏэ къыздызэфӏагъэкӏыр. Мыбдеж псори зэхэту ныбжьыщӏэу тхущӏрэ хырэ зыщагъасэ, зэрыгурыӏуэгъуэщи, апхуэдизыр зэдыщӏэхуэкъым. На самом деле, изначально начали пробовать работать с детками, поставили себе сразу планку добиваться результатов и решили. Ди лэжьыгъэм и пэщӏэдзэ дыдэм зыхуэдгъэувыжауэ щыта дызыхуэкӏуэн хуей пщалъэр лъагэти, ар нэхъыбэу сэбэп хъуауэ къызолъытэ зыгуэрэ тхузэфӏэкӏыхамэ. Нэгъуэщӏ ансамбль лъэщхэм я зэфӏэкӏыр ди плъапӏэу щытын, ахэм далъэщӏыхьэн зэрыхуейр сабийхэм занщӏэу яжызоӏэ. Ди лъэкӏыныгъэм и мызакъуэу, ди теплъэри ахэм яхуэфащэу, утыку зэпеуэхэм я деж адрейхэм дакъыкӏэрымыхуу щытынымкӏэ хуабжьу си дэӏэпыкъуэгъущ адэ-анэхэр. Ди фащэхэм пыщӏа щэкӏи, щӏыӏуи, гухьэри ахэращ къэзыщэхур, ауэ егъэдын щхьэ дылъаӏуэкъым, сэ езым псори содыж. Ди гугъуехьыр хагъэкӏуадэкъым сабийхэм. Къащылыдыкӏыу ирахьэкӏ концертхэр, щхьэзакъуэ зыкъэгъэлъэгъуэныгъэу щэнейрэ цӏыхум я пащхьэ дызэритын программэшхуэ диӏэщ. Жьакуэ щызэхэт гупым хуэдэ дыдэ щолажьэр Беслъэней къуажэм дэт щӏэнхабзэмкӏэ унэм и дежи. Беслъэней пщащэжьейхэр щэщӏрэ тӏурэ мэхъу. Ди адэ-анэхэмкӏэ къызощтэри, хуабжьу псоми дигу ирихьу къыдогъакӏуэ, дазэрыдэӏэпыкъуфкӏэ дадоӏэпыкъухэ. Аркӏэ Иринэ Александровнэ декӏэ зызогъазэри, Тхьэм игъэпсэу Алыхьым куэдрэ узыншэу ди сабийхэм ядигъэлажьэ. Илъэситӏ хъуауэ сыкъокӏуэ, хуабжьу сигу ирохь къафэхэр зэрыхьэлъэм щхьэкӏэ. Дизгъаӏэр Иринэ Александровнэ акӏэмкӏэ Дыкърешэкӏ Ростов, дыкӏуа, Налшык, Хьэбэз, Куэшхьэблэ, Черкесски къэдгъэлъэгъуа. Жьакуэ Беслъэней ямызакъуэу ди республикэми бжей мыхьэнэ зиӏэ фӏэщыгъэцӏэр зиӏэ ансамблым и щӏыхьыр ихъумащ, сыту жыпӏэмэ Ростов щыӏэ зэпеуэшхуэр къэралыбэ зэхыхьэт. Зэпеуэм ища репертуарри къэралыбэ адыгэ къафэхэм къинэмыщӏауэ яшат нэгъуэщӏ кавказ лъэпкъхэм я къафэхэри. Гран-при япэ нагъыщэ зиӏэ щӏыхь тхылъхэр, кубокхэр, ахэр псори я ӏэрылъхьэу къекӏуэлӏэжащ. Четыре, пять, шесть, семь, восемь. Жэпуэгъуэ мазэм Черкес хэку газетыр дунейм къызэрытехьэрэ илъэсищэ ирикъунущ. Абы ипкъ иткӏэ Хьэбэз къуажэм дэт ХАТ спорт ӏуэхущӏапӏэм Район псо къызэщӏиубыдэу ӏэпэтоп спорт джэгукӏэмкӏэ зэпеуэ щекӏуэкӏащ. Ар хъуащ лъэпкъ газетым и махуэщӏым хуэкӏуэ ӏуэхугъуэхэм я къежьапӏэ. Зэныкъуэкъуныгъэхэм хэтащ иджыпсту редакцэм щылажьэ гупыр, къызэгъэпэщакӏуэхэр, дэӏэпыкъуэгъу щӏэгъэкъуэн хъуахэр, джэгуа командихыр. Черкес хэкум и илъэсищэм и щӏыхькӏэ Хьэбэз куейм къызэрагъэпэща ӏэпэтоп джэгукӏэмкӏэ зэпеуэр гуфӏэгъуэм тету къызэӏуах. Къызэхуэсахэм я пащхьэм къыщыжаӏэ ӏуэхугъуэр зрапха адыгэ газетым и тхыдэр къызэрекӏуэкӏар. Абы лъэпкъымкӏэ мыхьэнэуэ иӏэр, щӏэблэ узыншэ гъэсэным папщӏэ лэжьыгъэшхуэ зэрырагъэкӏуэкӏыр. Газетым лъэпкъым и тхыдэр ихъуму, лъэпкъым и бзэр ихъуму, лъэпкъым и къекӏуэкӏыкӏар ихъуму зэрыщытар нобэ щылажьэхэми адэкӏэ пытщэ ӏуэхугъуэщи, ди газетым и пщӏэр, и щӏыхьыр, и мыхьэнэр дгъэлъапӏэу, ар илъэсищэ зэрырикъум дыхуокӏуэ жоуэ мы спорт зэхьэзэхуэр нэхъыщхьэу щӏэблэр хэту къыщӏызэдгъэпэщари ара. Дыцӏыхуакъым апхуэдэу бгъэдыхьэну мы къызэгъэпэщакӏуэхэр. Командэ хэтыну хъуам фӏэщыгъэцӏэу ящтар ди газетым илъэс зэхуэмыдэхэм зэрихьа цӏэра. Адыгэ псэукӏэ, Черкес пэж, Черкес плъыжь, Ленин нур, Черкес хэку. Ар хуабжьу гъэщӏэгъуэн тщыхъуа дэ нобэ газетым щылажьэхэм. Мыхьэнэшхуэ иӏэ. Нобэ зэхьэзэхуэм щӏалэгъуалэр къызэрыхашам, сыту жыпӏэмэ, ди тхыдэм адэкӏэ пызыщэну ар зыцӏыхун хуейр ди щӏэблэ цӏыкӏуращи, нобэ зэхьэзэхуэм ди газетым щӏэбэныр, ди газетым и саугъэт нэхъыщхьэм щӏэбэныр щӏэблэра, ар хуабжьу тэрэз дыдэу яухуауэ солъытэ. Спортым пыщӏа къудамэм Черкес хэку газетым пщӏэшхуэ зэрыхуищӏыр щӏэзыгъэбыдэ зэпеуэм къыщыжаӏэ хъыбарыбэ ӏэмалым къаруушхуэ зэриӏэр. Спорт ехъулӏэныгъэ дэтхэнэри абыхэм утыкум кърахьэкӏэрэ щӏэблэр зэрагъэгушхуэр, зэчий зыбгъэдэлъхэр еджэхэм зэрырагъэцӏыхур. Къыщызотхыкӏ, хуабжьу къытхуэмыгъэсыж жыхуиӏэм хуэдэу дыкӏэлъоплъ. Дэри турнир къызэрытхьу информацэр ядотри, дэри дыкъытрадзэ, ну, щӏэблэри кӏэлъоплъ уже, аращи, ди щӏэблэм ядгъэцӏыхунра и мыхьэнэр, мис мы турнирышхуэр хуэдгъэфэщэну тхуей. Зы щӏыпӏэм къыщымынауэ псоми ноӏэс. Сельское хозяйствэми, промышленностми, спортми пари къигъанэкъым. Итӏанэ къуажэхэм хуабжьу топсэлъыхь, ар хуабжьу фӏыщ. Щхьэж и къуажэ, щхьэж и цӏыхум йоджэж и статья къытехуэмэ. Хуабжьу тфӏэгъэщӏэгъуэну и пэм щӏэдзауэ, и пэ напэм щӏэдзауэ и кӏэм нэгъунэ доджэ газетым. Узыфӏэмыкӏыжыну гъэсэныгъэкӏи псоми псомкӏи зыгуэрэ къыхэпхыну ауэдэ тетри, Алыхьым нэхъри иригъэфӏакӏуэхэ. Ленин нур газетым и приз жоуэ Дэбагъуэ Мухьэмэд тхьэмыщкӏэ редактору щытам щыгъуэ, ахуэдэу дызэхуашэсу Черкесск дей гостиницэм дыщыӏэу махуищ-плӏыкӏэ екӏуэкӏыу щыта мыр. Ауэдэу турнирыр инт. Ди районхэм адыгэ къуажэхэм къинэмыщӏауэ урысхэри, Карачаевски, Черкесски, Зеленчуки псори щыджэгут. Абидокъуэ Люсанэ мис иджы къыщӏидзэжащ и турнирыр иригъэкӏуэкӏыхункӏэ нэхъри расширять ищӏу, командэ нэхъыфӏхэр къригъэблагъэу ахуэдэу щытмэ, нэхъ гъэщӏэгъуэн хъунэ. Газетыр нэхъыбэрэ щӏэбджыкӏ пэтми, гъэщӏэгъуэн ӏэджэу боцӏыху адыгэхэм иджыпсту я къекӏуэкӏыкӏэр, дэнэ сыт щекӏуэкӏми, дэнэ сыт хуэдэ хьэгъуэлӏыгъуэ щекӏуэкӏми газетым къытрадзэри, ди щӏалэгъуалэр здыхэтыр, зэрекӏуэкӏыр, нэгъуэщӏу псори болъагъу. Зэпеуэм къызэхуишэса командэхэм я джэгукӏэр щӏэгъэхуэбжьауэ здекӏуэкӏым къагъэлъагъуэ ӏэзагъ лъагэ. Ныбжьыщӏэхэр ӏэпкълъэпкъ псынщӏэщ, гупсысэ яӏэщ. Топым нэр темыплъэу зэӏэпах, зэпрадзыж. Командэхэр зэрохь, псори текӏуэныгъэм щӏобэн. Щӏалэгъуалэр хуабжьу дежьууэ волейболым яфӏэфӏу щыту школу хъуам заниматься ящӏ. Акӏи, Алыхьым жиӏэмэ, ахэмэ акӏи заужьынэ, институт щӏыхьэгъуэми, институтым деи джэгуу падзэжыну дыхуейщ, конечно, ауэ ну, зэрыхъум елъытауэ хэт щхьэж и лэжьапӏэмкӏи сытымкӏи техуауэ езыхэм маджэгухэ акӏэ. Волейболыр узэщымыхьэж, узэмытӏыркъ, умынэгъуэщӏу, дахэ цӏыкӏуу щхьэж командэ къэс езым и лъэныкъуэ итыжу аращи узэрыджэгур, узэмыдауэу, тыншу, ӏэфӏу, дахэу уоджэгу. Щабэу, дахэ цӏыкӏуу командэм ущыхэткӏэ узэрызэрыӏыгъын хуейр, узэрызэдэджэгун хуейр, узэрызэгурыӏуэн хуейм псоми урегъасэри, А псори къагурыӏуэн щхьэ мис мыуэдэ гуп джэгукӏэхэр нэхъыбэрэ ебгъэкӏуэкӏмэ нэхъыфӏу къызолъытэ сэ. Район спорткомитетым и и унафэщӏ Къаргъей Аслъэн хуабжьу фӏыщӏэшхуэ хузощӏ. Нобэ мис мы ди зэхьэзэхуэм къекӏуэлӏахэу Тэмазэ Рэмэзан, Туаршы Беслъэн, мис ахэми хэлъхьэныгъэ хуэзыщӏауэ хъуам. Ауэ сыт хуэдэрей спорт зэхьэзэхуэми шэч хэмылъу мылъку хэплъхьэн хуей. Мылъкукӏэ нобэ мы къызэгъэпэщыныр зи пщэ дэкӏар Газпром ӏуэхущӏапӏэм, район ӏуэхущӏапӏэм и унафэщӏ Амирокъуэ Хьэмелэщи, Дигуми ди псэми къыбгъэдэкӏыу, Черкес хэку газетым щылажьэхэми, си фӏэщ мэхъу мис мы зэхьэзэхуэм хэтхэми къабгъэдэкӏыу, фӏыщӏэшхуэ хуэтщӏыну сыхуей. Черкес хэкум и илъэсищэм ехьэлӏа ӏэпэтоп районпсо зэпеуэм хэтахэм лъэрыхьу зыкъагъэлъэгъуами, бжьыпэр еубыд Хьэбэзым и командэм. Етӏуанэр ехь Али-Бэрдыкъуэм, ещанэр Бэвыкъуэм и командэм. Джэгуакӏуэ нэхъ ӏэкӏуэлъакӏуэу къалъытэри Бэвыкъуэ щыщ Муратхэ Заур а щӏыхьыр лъагъэсащ. Спорт зэхьэзэхуэхэм щӏэблэр зэрешалӏэ, я къарукӏэ, я зэфӏэкӏкӏэ зохъуэж. Псом хуэмыдэу, зэхыхьэр зытраухуа ӏуэхугъуэм ехьэлӏа хэзыгъэгъуазэхэри къыщыхуаӏуатэкӏэ, лъэпкъыпсэ, хэкупсэу егъасэ. Мамхэгъ Беллэ, Даур Фатимэ, Ащыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэфӏынущ. Жьыр ищхъэрэ къухьэпӏэмкӏэ къыпхихынущ метрищ-метрихым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏыу. Махуэм хуабэм градус пщыкӏутхум нэс зиӏэтынущ, жэщым градусиблым нэс ехынущ. Хьэбэз и деж махуэм хуабэр градус пщыкӏутӏым нэсынущ, Жэщым градусиплӏкӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус пщыкӏуплӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым хуабэр градусихым ехынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм хуабэр градус пщыкӏуплӏым нэс дэкӏуеинущ, жэщым хуабэр градусиблым нэсынущ.